ХӀинца йоккха шина-кхаа дийнахь йоцуш яц лам чохь. Делахь селхана ахь дахана тхо кхузара, хӀинца яра лам чу а биъна лаьтташ бу юха йоккхаза. Иштта яра догӀанаш хилла юккъе ийгӀана ас. ХӀинца шен якъалуш со меттах буьйлучух тера ду-кх хӀара лам. И нана даккхича хьарнаш, хӀара лам дийна лам чу а оьхуш, лаьтташ ю-кх хӀара меттиг цкъачунна. ХӀинца хӀара гӀурт дӀабаккха безар бу. Бочкаш буха дахана, ши бочка дара кхузахь. ХӀара кхин тешам болуш бац хьуна бан. Иштта хӀара меттиг чӀогӀа тешам боцуш. Делахь ма даккхийта гуш долуш ду. Как говорится, очередной обвал на горной дороге. Вчера всё нормально было вроде бы. Вчера уехали отсюда, всё нормально было. А сегодня с утра вот такая картина. И главное, не было, дождей не было последние 2-3 дня. Ну, скорее всего, хватило и тех дождей, что были накануне, перед этим затишьем. Сюда надо будет подогнать по новой технику и по новой расчищать, расчистить вот этот участок. Кхин дехьара дӀа ма гӀо бац, дӀо дехьа бульдозер и экскаватор яха тезира дӀацӀанбеш, хӀунда аьлча шина шарахь вай баьхкачхьана цу тӀе кхин техника ялаза ю вай, чу теккха а мелла, гатбелла а хир буй. ТӀаккха хӀинца кхузара гӀо бацара, алхьамдулиллахӀ, шуьйра бу дика. Делахь иштта цу меттигара, хӀара цхьа ши меттиг чу йиъна вай, хӀорш а вай дӀайогӀур ю Дала мукъалахь. Техника кхуза йолчара чу бадан дика хо дара яра. Шорбалар хир ду, дуй? ХӀокхуза. Цхьанна хьай, кхин дехьа, дехьаниг йоккхо масси чу йиънарг тӀулгаш вуно даккхий ду. Иштта сурт ду кхузахь. Кхузара хӀинца яра бульдозер, экскаваторий, эцциг, эцциг ялхара некъ дегӀа болчиг, и меттели дӀа тӀеюьгуш ду-кх тхо, сехьа йоккхуш. Цхьана диъ-пхиъ дийнахь дала хӀума хир ду цигахь. КӀирнах дахка там бу-кх, лаха а ю цигахь чу йиъна цхьаъ-шиъ меттиг. АлхьамдулиллахӀ, Делахь ма меттиг йогӀу я. Йоккхаза тӀекхочуш йолу вай техника. Ша меттигара тхайн дегӀа-сегӀа довла меттиг яьккхинера оха. ХӀара хилла шолгӀачу дийнахь дуьйна 29-гӀа шар дара моьттуш ву-кх со, март беттан. Дитта хӀума хаьрца хада а еш, дӀа а яьккхина. ХӀинца техника тӀе ма кхаьччина, хӀара меттиг дӀа а цӀанйитина. Ӏадовр ду тхо Ялхара некъ дегӀа болчу тӀе. Болх бан дӀаболабо цигахь. ДӀа догдоккху хӀума дац. Иштта чекхдовр ду кхуш Дала мукъалахь. ХӀара дӀа а яьккхина. Экскаватор хьагучуела. 6 сахьт хиъна технико кхуза хьакхочуш. Яйа боху догӀна яц цигахь, белхаш бан безаш хиларе терра, некъ хьацӀанбеш, хьеделла-кх. Яйъана яц и хан. Эзар йоккхаза хьан тӀекхочуш йолу. ТӀаьхьахӀоьттина йолуш хӀара бульдозер ю, Дала мукъалахь. ХӀинца кхунах тасур ду-кх тхо йоккха меттигах. ХӀинца Дала мукъалахь меттигаш бульдозер сехьа ер ю вай, тӀаккха хӀо меттигахь цунна чутатта марс ю, цунна чутаттур йолуш. ХӀара меттиг шорлур ю вай. Юха сехьа яьккхина экскаваториг болх байтур бу тӀаккха. Иштта дӀагӀур ду кхара гӀуллакх Дала мукъалахь. БогӀар бу и чу, йоккхаза экскаватор чу. Болар мас хьаяккхуьйлуш чу богӀар бу. Ду чу турбиш дӀадийзани уже. И дуьхьалара вай тӀулгаш хьадеа, хӀунда а тӀаккха дӀагӀур ду. И турба жима хьаяздан езар ю дуьхьал маьӀиг. АлхьамдулиллахӀ, экскаватор сехьа яьлла. ХӀинца болх балур дӀагӀур бу кхузахь дика карьер ю. Иза чу богӀур бу хӀинца. Чу богӀуш бу хьуна. ХӀинца вуно даккхий тӀулгаш ду-кх ас кхин чу дахка. Делахь ма гӀуллакх хилар цунах. ХӀинца бухтар ду. Дала мукъалахь. Делахь ма гӀуллакх хилар цунах хила. ХӀинца дӀа а нисдина, дӀа а шершина хи чу билчхьана. ХӀинца Дала мукъалахь гӀуллакх хир ду. Давай, давай, давай. Ма совцалаш. Делахь ма гӀуллакх хилар цунах хила.